Praise the Lord. Praise the Lord. Hello, my dear Christian friends from Nagaland. Etia bi moi Isor kotha kobole, Isor para moi laga jiban bhal rakhi dia nimite, moi khan Naga manu khan iman Nagaland te ase, all churches, all prayer centers, all the church leaders, prayer committee, Isor laga kotha koa manu khan, Isor kam kura manu khan sob nimite Bible prophecy, the true and false prophets. Itu Isor para Bible te koa ki ase, kenika ase, itu moi ekta Bible kotha, the true prophecy, true prophet, and false prophecy, false prophet. Itu laga kotha kobole ahi ase de. Itu para sob manu ahibi, ekeloge hunibo. Moi Isor laga Bible hodai sai thake. Moi bi ekta chutu church te pastor kuri thakise. Moi hodai moi thaka church believers ke false prophet, false prophecy, false dream, true prophecy, true prophet, true dreams and vision. Itu koi thake. Aji tu hoile moi Isor morom para Nagaland te phone para YouTube channel te kobole homoi pa karne moi aji tu phone para YouTube channel te all Nagaland churches, pastors, church workers, pratna kura manu, church te, prayer center te, or Isor kam kura manu khan sob nimite itu kotha kobo. Bible te koise, Bible tu hosa laga prophecy, prophetic message. Isor laga hosa kotha ase koise. Aro etu Bible tu hoile Isor para kon ke etu Bible kotha tu olai bole eneka moi khan hath te ahi bole kurise. Short para jani bole Moses, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Bible te Old Testament prophet bishi ase. Tai khan ke Bible kotha Isor para sapna te koise, awaz te koise. Tai khan ke clear, tai khan laga nam matise. Aru tai khan ke hosa laga Isor laga awaz face to face te koise. Aru etu Bible tu prophecy, prophet hosa laga Isor para tai ke nam direct mati kena manu logot bohi kena koa nishina. Tai khan khuma jaga te, boha jaga te, prarthana time te goi kena aha Old Testament Bible prophecy enika ase de. Etu Old Testament Bible ke the Spirit of God, the Spirit of God koi. Kile etu to awaz te Isor Pavitra Atma, Isor Jehovah laga Pavitra Atma para tai khan laga kan te, tai khan osor te ahi kena kotha koise. Spirit, Atma, Isor Atma. Etu karne Old Testament Bible from Genesis to Malachi, etu to Spirit of God koi. New Testament Bible te the Spirit of God revealed as a form of a man. Jisu Krista manu nishina olaise, ahise, ahi kena tai disciple khan matise, kun tai laga kotha likhibo, kun para tai laga kotha kobo. Ini Matthew, Mark, Luke, John, etu gospel tu tai khan para likhibole Isor para koise. Aru tai khan para Jisu Krista logot thaki kena, Isor para koa eke loge bohi kena, eke loge thaki kena likhise. Etu Bible through prophet, prophecy, revelation. Jisu Krista logot sob thakise. Old Testament te kun atma te and the Spirit of God atma te thakise, etu awaz logot thaka, sapna te thaka, vision thaka toh Jisu Krista para hitu moi ase. Manu para biswas nokoria karne, Baba Jehovah para moi manu para biswas kuribo karne in the form of a man, manu nishina moi prithibi te Baba Jehovah para moi pathaise. Moi tu Jehovah laga bacha. I am the Son of the living God. My Father had sent me to reveal his truth into this world. Jisu Krista pathai kena, disciple pa mati kena, etu gospel four books tu likhise. Aro Isor para mati kena Apostle Paul tai Jisu najania manu, Isor laga manu khan ke dukh dia manu, Christian khan ke persecution bishi dukh di kena maria manu, murai dia manu, aro Isor para matise, aro tai para Book of Romans para chai kena Titus tak, bishi 13 books tu Apostle Paul para Jisu Krista para koa kotha. Jisu Krista ahi kena manu logot koi thaka etu loi kena compare kuri kena Jisu Krista laga kotha Apostle Paul para letter, epistle koi kena likhi dise. Book of Acts tu hoile Luke para likhise. Hoile bi, kunba Bible, Hebrew nishina, James nishina, likhia manu tu unknown ase. Nam nai. Hoile bi Bible ase. First and Second and Third John, Peter, etu khan bi tai khan para likhise. Short para. Etu Bible te sob tu hosa laga prophecy tu Old Testament te kiman Bible kotha likhibole koise, tai tu hosa laga prophecy thakise. Aru tai para koa, Isor Jehovah para koa kotha tu prophet kiman Bible te nam likhi kena Bible te ase. Etu khan hosa prophecy, hosa prophet manu khan para Bible bi likhise, aru Isor kotha hosa para ani kena likhi dise. Hebrew language te ulaise. Etu karne Old Testament tu true prophecy, true prophetic Bible etu ase de. New Testament bi Jisu Krista para manu logote birai kena, manu logot koa para likhia, face to face with the presence of Jesus among them, walk with them, talk with them, sit with them. Isor para enika likhise de. Etu karne Bible tu hosa ase koa ase de. Hoile bi manu para etia pratna kura manu khan, pastors khan, Isor kam kura manu khan, bahar te bira time te, ghor te ja time te, manu logot sai kena apuni ke Isor para program ekta di ase. Moi ke vision ekta dikhai di ase. Moi ke sapna ekta dikhai di ase. Etu apuni hosa na misa koi ase? Isor para apuni ke kotha koi na, atma tu koi na, keneka? Ekbar bhabibi de. Bible te false prophecy, false prophet khan Isor logote najani kena, Isor logot nathaki kena, apni nijor para khushi khushi dream and vision koile, Bible te na, norok te jabo koi kena ase de. Revelation 20:19, 19, Revelation 19:20 te ase de, Revelation 19:20 aro Revelation 20 verse 13 te bi ase, aro 14 te bi ase. Bible saile Isor kotha, false prophecy, false prophet, Ishwar laga hosa atma para nakoa. Moi para moi bhabana, apni bhabana, suku para nadekha, imagine nathaka, atma para nakoa kotha, khushi khushi koile, manu para tu eku nakobo. Will be in the days of the Lord's second coming, in the end of the world. Last din te Ishwar para judge kuribo. Yate sob janibo karne, "Their prophecy lie in my name, that I send them not." Moi napatha bishi manu khan para false prophecy, masa prophecy koi. Enika Jeremiah 14, verse 14 and 15 tu koi. Aru the prophet that hath a dream, let him tell a dream, and he that hath my word, let him speak my words faithfully, that is chaff and wheat. Jeremiah 23:25 to 30, and Jeremiah 27:14 and 15. Ishwar laga kotha tu chamra na hosa laga, hosa na misa na hosa ase. Etu bhal bujibo karne hosa laga dream, hosa laga prophecy tu kon koi ase etu kobi koi ase de. Hosa na misa ase, thik na nai, etu jani kena Ishwar laga hosa atma para koa kobi koi kena ase. Bible puri kena sabi. Jeremiah 14:14, 15, and Jeremiah 23:25 to 30, Jeremiah 27:14 and 15. Old Testament te. Aru koise, "Let not your prophets and diviners deceive you, neither hearken to their dream." Sabi to, tate bi prophet khan aru suku para theka khan, apuni tai khan para deceive kuribo, tai khan laga sapna para deceive apuni ke ulta kuribole nadibi koi kena ase. Jeremiah 29:8 and 9. Aru Jeremiah 28:15 to 17. Aru koise, "They have seen vanity and lying tongue, or divination, saying, 'The Lord said.' He not sent them." Tai khan para hi khali, lab nathaka, nohoa laga misa kotha koi kena, "Ishwar para koi ase," koi kena, "Moi pathai dia na tai khan ke. Etu koi ase," koi kena, etu Bible te, Ezekiel 12:24, Ezekiel 13:6 to 9, Ezekiel 13:17 to 19 te koi ase. Ishwar para nokoa, Ishwar para koise. Ishwar para apuni ke theka nai, hoile bi thekise, enika na koise, koise. Etu Old Testament Bible te. Old Testament Bible te enika koi ase. Aru bi ase, "Then when a prophet speak and it not follow, and nor come to pass, it is not true." Prophet para, prophecy para kotha tu koise, prophecy korise, hoile bi etu pura hua nai. It is not come true. Etu hosa nohoile, etu tu nohoi. Moi koa nohoi, misa ase. Deuteronomy 18:20 to 22 te ase. Aru ase, "He will reply, 'I don't know you, away from me.'" Matthew 7:21-23. "Many prophets shall arise and shall deceive many." Matthew 24:11-24. Ishwar para tai laga icha laga prophecy nokora khan ke, "Moi apni najane jabi, moi para jabi," kobo koi kena Matthew chapter 7:21, 23 te, 21 to 23 te koi ase. Aru Matthew 24:11-24 te bi bishi misa laga prophecy false khan ulaibo koise. Etu nimite Bible te na sai kena pastor khan, church workers khan, especially present te thaka khan, fasting lua khan, bura buri khan, bishi hajar hajar countless prophecy, prophets khan Nagaland te ase. Apni na janibi de. Manu para tu apni thik nai, apni misa ase nokobo. Hoile bi misa na hosa ase, Ishwar para apni ke last din te judge kuribo to. Etu para Present te thaka pastor khan, or founders khan, or prayer warriors khan, or ini Isor kam kura manu khan. Manu bi koi ase, moi bi kobo paribo. Manu bi koi ase, moi bi kobo. Enika nabhabibi de. Do not think, do not bring your diviners unto lie. Your diviners, your prophecy, that the word you speak, it should not be your own thought, own thoughts, own imagine. Apni misa, apni icha, apni bhabna nohobo lage. Etu bishi danger ase de. Hosa Bible prophecy ini moi khan jani bole Isaiah, Ezekiel, Nehemiah, Jeremiah, Amos, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah. Or all New Testament te kun thakise? Jisu Krista, John, Apostle Peter, Apostle Paul, tai khan tu Isor laga, hosa laga direct speech, Isor atma para koa manu thakise tu. Tai khan tu Isor laga atma para koa karne immediate action kurise. Manu murai bi muraise, jia bi kuri dise. Satan bi khedaise, aru bimar bi parise. True prophets, true message from God directly came to them, and they spoke to the people, and it delivered and did it. The word of God is truth. Holy prophetic message from God, it should be fulfilled. It will work to the people who believe. Old Testament te Elijah, Elisha, tai khan tu bhoi nai. Tai khan ki koi immediate action kuri, happen kuri. Etu karne prithibi manu tai khan ke bhoi bi lagise. Raja khan bi bhoi lagise. Dangor dangor manu khan bhoi lagise. Hoile bi Nagaland te, etia present world te, bishi churches te prophecy bishi ase de. Prayer warrior khan sob prophecy ase. Prayer watchman and watchwoman, they all are prophecy. But be careful. Hoshiar kuribi de. Moi koa nohoi, according to Bible revelation. Jisu Krista apni prithibi te ahise, manu logot koise. Manu para Jisu ke biswas nai. Jisu ke tak Satan koise to. Accusers koise to. Masa ase koise to. Hoile bi Jisu para ki koise? I am come from heaven. I spoke what my father said. My father sent me for the purpose of this prophecy. My father sent me to reveal his word to the people, to reveal his truth and judgment to the people. I am the Son of the living God. I do not do it by my own will, but my Father's will. My Father do, so I do it again. I came to this world according to the will of my Father. He sent me to reveal his truth and judgment. Tai laga hosa kotha moi reveal kuribo karne, kobo karne, Papa para moi pathaise. Moi hosa Jisu Krista ase koisilu. Hoile manu khan para biswas nai to. Ajikali bishi prophecy ulaise. Hey, chutu chutu maiki, bishi bhag tu maiki khan. Maiki khan. Present te thaka khan. Kote kote birale bi. Aru ekta kotha kobo mon. Chukri khan na, maiki khan ke authority nai de, manu ke hand enika, hand touch kuri kena pratna kuribole, maiki khan ke authority nai de. Reverend, pastor, all men, mota khan ke Bible te Levi koi kena ekta tribe Isor para to do his ministry. Tai laga ministry kuribo karne Levi khandan ke Jehovah para dise de. Etu nisina mota khan ke license di kena ase. Mota khan ke ekta authority di kena ase. New Testament saile authority kun ke dise? Jisu Krista baptism kuribo karne Jehovah para Johan pathaise. Johan para ki koise? Isor para Johan ke, moi ke baptize kuribi koa homoi te, Johan pra, "Acha, moi baptize kuribo," koa nai tu. "Oh Prabhu, apuni hi moi ke baptism kuribole ase, aru moi hi apuni ke baptism kuribo koi ase naki?" Koa time te Jisu pra ki koise? "Baba pra moi baptism tu apuni pra kuribole, Baba laga kotha revelation kuribo karne, fulfill kuribo karne, moi pathaise, apuni ahise. Apuni pra moi baptize kuribole karne Baba pra moi pathaise, apuni pathaise. Etu karne apuni baptize kuribi," koina Johan pra bi Isor ke koise tu. Etu pra Jisu Krista pra Baba Jehovah laga kotha koise tu. Etu pra Jisu pra moi ke baptize kuribi koa tu license ase tu. Jehovah pra Johan ke dise tu. Etu pra Johan tu baptize kuribo karne, Jisu baptism kuribo karne prithibi te pathaise tu. Etu karne Johan tu prithibi te agent, representative from heaven. Sorgo pra Jisu ke baptize kuribole license pathaise tu. Etu karne Johan pra Jisu laga matha te Jisu ke hath pra dhuri kena baptize kurise de. Levi pra enika Old Testament te hand touch kuri kena prarthana kurise. Peter, John, Apostle Paul, Philip, Barnabas, etu khan tu enika hand touch kuri kena prarthana kurise. Maiki pra hand touch kuri kena prarthana kura Bible te nai de. Maiki khan, biya nabhabi de. Maiki khan reverend bi thakibo, pastor bi thakibo, or any church worker thakibo. Apuni tu uthai kena hath tu enika kuribi. Enika. Hoile manu laga matha te. Reverend apuni opor te Bible anointed person. Ha, anointed person. Isor atma pra alag thuram license, powerful authority thaka apuni osor te ase. Apuni tu hath uthai kena tu tai khan logot pe enika kuribi, hoile bi matha te churi kena etu nokuribi de, Bible te nai. Maiki khan biya, morom pra biya nabhabi de. Pavitra Atma loi kena thakile apuni hath enika koile eni kam kuribo. Apuni kotha pra Isor pra kam kuribo. Apuni direct jai kena tai khan ke hath nachuribi. Bible te, "They laid their hand on the peoples, believers, to receive the Holy Spirit, but they received the evil spirit." Pavitra Atma lobo karne hath enika kurisile, biya atma ahise koise. Etu karne false prophet khan pra biswasi manu ka hath chulile false prophet atma jai. False prophet atma jai de. Hosa atma, pavitra atma thakile etu jai de. Etu karne pavitra atma bi transfer kuri, impartation kuri, false prophets khan pra hand chuli kena, hath chuli kena prarthana kurile false prophet laga power he jai de. Etu pra khushi khushi nohoi kena, pavitra atma thaka khan pra bi kandi kena, prarthana kuri kena, Isor laga atma thakile, na touch nokurile bi hand kuribi. Tai khan phale dibi. Aru apni laga prarthana, ki prarthana ase, prophetic prayer, thik pra prarthana kuribi. Manu pra bi kuri ase koi kena, license nathaka chukri khan, apni moi bi prayer cell te ase, moi bi fasting manu ase, moi bi hodai fasting loi, enika khushi khushi reverend age te, reverend believers, reverend leaders, church workers age te apni bolai kena hath nachuribi de. Naga manu, kon manu hoile bi de, apni tu piche jabi. Title, license, authority thaka manu pra churibo de. Mota hoile bi moi khan bi license nathakile, ekta title nathakile, moi khan bi nachuri. Moi bi nachuri. Hoile bi moi ke title thakile, nohole ba kam thakile, tai khan ke prarthana kuribo. Mota tu Isor pra alag choose kurise de. Maiki tu alag ase de. Komti ase de. Baba Jehovah pra Jisu Krista ke authority dise. Jisu Krista pra Paul ke authority dise. Jisu Krista pra Johan ke bi koise. Paul pra Peter khan ke, Philippi, Barnabas, Titus, Philemon, tai khan ke Paul pra koise. Apni jabi kobi, Isor laga nam te prarthana kuri kena pathai dia Bible te beshi ase. Moi sob nokoile bi. Etu karne prophecy kura khan apni bhal pra bhabi kena Isor laga hosa ase hoile time loi kena prarthana kuribi. Isor logot aru bi kobi, etu pasot te apni Kobole mon thakla koile, khushi khushi bahar te bohi thaka time te apni ke kiba thaki ase? Apni bi kiba nishina ase? 10 days, 20 days fasting lobi. Apni ke kiba thaki ase? Nokobi de khushi khushi. Thakile na, asti para kobi. Etu Bible te ase de. Moi etia koa Bible tu bishi ase, New Testament te bi ase. Tate Balaam, Number chapter 31 verse 8 te sai na. Balaam tu God's prophet ase tu. Tai Isor kotha mana nai. Isor para nokoribi, najabi, nokobi, koa tai koi. Tai Balak raja para silver, gold, shekel, poisa dibo koa para tai prophecy kuri kuri kena, tai poisa ke khetai thaka para, ek din Israel aru Midian war te Balaam bi morise koise tu, tao para. Numbers chapter 31 verse 8 te ase naki ho? Moi thik ase ho. Balaam, the prophet of God, Isor kotha koa, Balaam ke Isor para koi thakise koise, awaz para. Balaam, moi nokobi de, nokobi de, najabi de, najabi de. Tai poisa theki kena, poisa ke khetai khetai kena, manu logot tai khushi khushi kuri thakise. Ek din tai war te tai bi thakise. Unluckily, tai bi morai dise koise. Etu karne prophecy khan, pratna kura khan, prayer home thaka, fasting loi ase koi kena, aru manu bi kuri ase, moi bi kuribo, enika nohoi. Isor laga vision thakile apuni bhal para pratna kuribi, aru hosa laga hoile, Isor, tai ke moi etu kobo na nokobo na? Isor, moi etu kali apuni moi ke thekai dia sapna tu, vision tu, kobo na nokobo na? Isor ke ek bar pratna kuribi. Aru apuni laga mon te chuli chuli kena, hosa para jui chula nishina, mon ke chuli kena apuni ke koile, tai ke jai kena kobi. Aru Isor ke hosa laga hoile kobo. Apuni laga nohoile nokobo. Etu bi Isor ke kobi. Isor he apuni ke revelation dibo. Etu karne moi short para mix kuri kena Old Testament prophets, New Testament prophets, prophecy, misa para koile Isor he moi khan ke khushi napabo, aru Isor para moi khan ke Bible te ki koise, etu moi khan ke ek din judge kuribo. Etu karne church kam kura manu khan, church workers khan, pratna kura manu khan, especially bishi pastors khan bi, pastor hoile ene prophecy nokoi to. Pastor khan sob para speaking tongue nokoi to. Moi khan hunise Billy Graham, the world greatest missionary. Tai koise, "I am a missionary. I am the missionary, but I have no tongue speaking gifts. I have no gift of speaking of tongue." Tai direct message Bible hi preaching kuri thakise tai bi. Tai prophecy laga nohoile ba speaking tongue nai to tai. Apostle Paul tu hoile gift of tongue, spirit alag thakise. Peter ke thakise. Barnabas khan ke thaka nai. Philip ke healing gift thakise. Tai ke prophecy nai hobola. Sob ke nai. Isor para kun ke dibo, kun ke kobo, tai ke koi de. Sob ke nai. Kunba ke healing gift ase, kunba ke Satan kheda bole ase, kunba ke sapna theki bole ase, kunba ke diviners ase, kunba ke awaz para koi, kunba ke sapna te koi. Ase, hoile bi Isor para appoint kuri kena ase de. Khushi khushi sob chutu mutu sob ke nathake de. Etu para manu para bi koi ase, moi bi etu copy kuribo. Tai bi kuri ase, moi bi kuribo, eneka nabhabibi de, nakobi de koi kena. Phom manu, Naga manu, jat alag alag thaka manu. Moi Phom manu ase de. Etu karne sob jaga te moi jai, sob jaga te log pai. Bon manu hoile bi prarthana kura manu khan. Isor para nokoile nokobi, nathakile nokobi, apuni bi prophet ase, lobole mon hua para, hunibole mon hua para, khushi khushi nokobi de. Isor para bless kuribo. Hobo, bhoi nokuribi. Isor ase. Eneka toh kobi na. Hoile bi nathaka, thaka nishina, nakoa, koa nishina, nuhunia, hunia nishina, natheka, theka nishina nokobi de, koi kena. Moi time olop loi kena hosa laga prophecy, hosa laga prophet, misa laga prophecy, misa laga prophet, aro sapna, etu khan Isor laga na, Satan laga na, apni bhabna na, etu bhal para jani kena koile manu bi bless pabo, apni bi life bachibo. Last din te Isor Krista para sob judge kura time te, for prophecy khan toh jui te namori kena alive jui te pathaibo koi kena ase tu. Etu hunia khan, prophecy kura khan, hunia khan, tai ke biswas kura khan ekeloge koi kena Book of Revelation 20 te, 19 te 20 te ase tu. Etu sabi de. Moi bhabna nohoi. Moi age te Bible bi puri ase, Jeremiah laga. Etu Old Testament laga, New Testament bi. Matthew chapter 7, 21, 22, 23 sai lebi. Khushi khushi thaka manu khan Isor para najane. Apni kon ase? Kobo ase na. Isor icha kura, Isor kotha mana, tai khan hi paribo. Tai khan ke Isor para acha kobo. Eneka Isor laga kotha ase de. Etu nimite moi short para bishi speed loi kena false dream, false prophet, true prophet, true dream, true vision. Etu bhal para sapa sapi jani kena Isor ke hudi kena bhoi para Bible ke mili kena kobole biswas kuri kena pratna para Isor ke hudi kena kobi de koina etu koi di ase. Hunise, Isor hi hunia khan sob ke asis dibi. Amen. God bless. God bless.